quondam Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Audistis quia dictum est: Diliges proximum tuum, et odio habebis inimicum tuum. Ego autem dico vobis: Diligite inimicos vestros, bene facite his quae oderunt vos, et orate pro persequentibus et calumniantibus vos, ut setis filii Patris vestrae, qui in caelis est, qui solem suum oriri facit super bonos et malos, et pluit super iustos et iniustos. Si enim diligitis eos, quae vos diligunt, quam mercedem habebitis? Nonne et publicani hoc faciunt? Et si salutaveritis fratres vestros tantum, quid amplius facitis? Nonne et ethnici hoc faciunt? Estoti ergo vos perfecti, sicut et Pater vester caelestis perfectus est. Per evangelica dicta dileantur nostra delicta. Laus tibi, Christe.